Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Эфирта 7 ҫул наци телевиденийӗ хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Казахстан тата Чӑваш Ен икӗ енӗн пӗр тӗллев туслӑ ҫыхӑнусене вӑйлатасси. Шур патак манӑн тус Чӑваш Енре куҫ курманнисен уйӑхлӑхӗ пырать. Наци телекуравӗ пирвайхи кӑларӑм хатӗрлесе эфира кӑларнӑранпа юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче 7 ҫул ҫитрӗ. Ҫиччӗ чӑнах та асамлӑ шут хисеп шутланать. Эпир те ҫуралнӑ кун тӗлне куракансем валли парнесем хатӗрлес терӗмӗр. Эпир те ҫак ятпа хамӑр куракана асамлӑ та илӗртӳллӗ кӑларӑмсемпе савӑнтарас шутлӑ. Ҫак эрнере калӑпӑр эфира ҫӗнӗ ярӑм тухма пуҫларӗ. Ир пулсан ятлӑ вӑл. Ертсе пыраканӗсем Ольга Элимепе Дима Вериялов. Пирӗн кӑларӑм тӳрӗ эфирта иртет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир кунта вӗсемпе ҫыхӑнса, ҫыхӑнӑва тухса интернет урлӑ тӗрлӗ ыйту сӳтсе явӑпӑр. Унсӑр пуҫне парнесем выляттарӑпӑр, тӗрлӗ кӑсӑклӑ хӑнасемпе калаҫу, кӑмӑллӑ калаҫу пуҫарӑпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн кӑларӑм хаваслӑ, куракансен кӑмӑлне каясса эпир шансах тӑратпӑр. Ир пулсан эпир сирӗн валли хатӗрленӗ пӗр парне кӑна-ха. Часах эфирта ытти кӑларӑмсем те пулӗҫ, ҫав шутра ҫамрӑксем валли. Студентсем хатӗрлесе пыракан кӑларӑм чӑвашла тата вырӑсла тухса тӑрӗ. Унта Чӑваш Енри аслӑ шкулсемпе колледжсенче вӗренекенсем хӑйсен пурнӑҫӗпе паллаштарӗҫ. Часах «Самана» кӑларӑм эфирта вырӑн тупӗ. Унта чӑваш халӑхӗпе тӑван республика кун-ҫулӗшӗн курӑмлӑ ӗҫ тӑвакансемпе ҫывӑхрах паллашма май пулӗ. Ылтӑн ҫӳпҫерен, туслӑх йывӑҫӗ, кил ӑшши, литература тӗпелӗ. Куравҫӑсем ҫак кӑларӑмсене телевидени уҫӑлнӑранпах килӗштерсе пӑхаҫҫӗ. Нумаях пулмасть «Вӑйпатӑр» передача эфира тухрӗ. Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Вӑйпатӑр» кӑларӑм, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Спектакльсемпе концертсене те куракансем хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Ку анлӑ ҫулӑн пирвайхи ҫимӗҫӗ ҫеҫ-ха. Кӑларӑмсен малашлӑхӗ ҫутӑ та иксӗлми. Наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсен шутне малашне те ӳстересшӗн. Телее тӗллеве пурнӑҫлама майсем ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ йышши техника ӗҫе ҫӑмӑллатать ҫеҫ мар, пахалӑх енчен ҫӳллӗ шайри телекӑларӑмсем хатӗрлеме пулӑшать. Наци телекуравӗ – Чӑваш Ен патшалӑх каналӗ. Ҫавӑнпа та республикӑри паллӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки эпир яланах чи малтан тӳрӗ эфирта пӗлтеретпӗр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине телеканал 7 ҫул каялла тухрӗ. Лайӑх енчен палӑрма вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫе эсир ҫеҫ тивӗҫлипе хаклама пултаратӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫченӗсем пӗр вырӑнта тӑма хӑнӑхман. Ҫавӑнпа маттур та пултаруллӑ ҫынсемпе эпир малашне те паллаштарсах тӑрӑпӑр. Экран умӗнче сире тунсӑхлама памӑпӑр. Паллӑ пулӑмсем пирки тӗрӗс те вӑхӑтра каласа пама май пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев. Чӑваш Енпе Казахстан пуласлӑхӗ пысӑк, икӗ енӗн пӗр тӗллев тухӑҫлӑ ҫыхӑнусем аталантарасси. Казахстан Республикин Хусанти тӗп консулӗ Еркин Тукумов ҫак кунсенче Чӑваш Енре пулнӑ май пирӗн тӑрӑхри предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ, унтан правительство ҫуртӗнче иртнӗ ӗҫлӗ тӗлпулӑва хутшӑнчӗ. Чӑваш Енпе Казахстан пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлемелли ҫул-йӗре тахҫанах палӑртнӑ. Ҫыхӑнусем малашне тата та ҫирӗпленсе пырӗҫ. Кӑҫалхи 9 уйӑхри тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 19 процента яхӑн ӳснӗ. Чӑваш Енрен ӑсатакан экспортӑн 40 проценчӗ шӑпах Казахстана каять. Пӗрле пурнӑҫланакан инвестици проекчӗсем те чылай. Калӑпӑр, электротехника, ял хуҫалӑх енӗпе аван ҫыхӑнусем йӗркеленӗ. Казахстан Республикин Хусанти тӗп консулӗ Еркин Тукумов хӑй енчен Казахстан тата Чӑваш Ен аслӑ форум йӗркелесен аван пулассине палӑртрӗ. Ҫакӑ усламҫӑсене пӗр-пӗринпе татах та ҫывӑхрах туслашма майсем парӗ терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку шухӑшпа килӗшрӗ, ӑна ҫитес ҫул Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче ирттерме сӗнчӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Унта республикӑри саккун ҫыракан влаҫ тытӑмӗн ертӳҫи Валерий Филимонов та хутшӑнчӗ. Сӳтсе явнӑ ыйтусем пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Кӑҫал раштав уйӑхӗнче Мускавра «Единая Россия» партин 18-мӗш аслӑ пухӑвӗ иртмелле. Унта партин малашнехи тӗллевӗсене пӑхса тухма палӑртаҫҫӗ. Республика ертӳлӗхӗ пухӑннисене политика пӗрлешӗвӗн ӗҫне лайӑхлатмалли сӗнӳсем ярса памалли пирки чарӑнса тӑчӗ. Тата Чӑваш Ен экономика аталанӑвне сӳтсе явнисӗр пуҫне иртнӗ уйӑхра иртнӗ сасӑлава тишкерчӗҫ. 82 депутат мандачӗ пулнӑ пулсан, 81 округра «Единая Россия» парти тӑратнӑ ҫынсем ҫӗнтернӗ. Михаил Игнатьев ҫак политика пӗрлешӗвӗн кӑтартӑвӗ чакмалла маррине, суйлавҫӑсен шанӑҫне тӳрре кӑларассипе лайӑх ӗҫлемеллине палӑртса хӑварчӗ. Унсӑр пуҫне пухӑннисем Раҫҫей ертӳҫи алӑ пусса ҫирӗплетнӗ пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗрлешӳри йӗркелӗх тавра та калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, саккун пӑсакан ҫамрӑксен йышӗ кӑҫал 16% яхӑн чакнӑ. Апла пулин те юлашки тӑхӑр уйӑха пӗтӗмлетекен кӑтартусемпе ҫырлахса лармалла мар. Ҫавӑнпа та полици ӗҫченӗсем ҫул ҫитмен яш-кӗрӗмпе час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Тӗп хулари 62-мӗш ҫула ҫитнӗ йӗрке хуралҫисен десанчӗ вӑрӑ-хурах шырама мар, ҫирӗпленеймен ҫамрӑксене кукӑр ҫулпа каясран асӑрхаттарас тӗллевпе килнӗ. Асӑннӑ пӗлӳ ҫӑлкуҫӗнче 1300 ытла ача. Кашнине куҫран-куҫ пӑхса калаҫма, вӗрентекенсем тата ачан ашшӗ-амӑшӗ татса парайман ыйтусене хуравлама пухӑннисем пакун ҫинчи ҫӑлтӑрсене кура мар, тус-тантӑш шутӗнче паян. Магазинсенчен тӗрлӗ-тӗрлӗ тавар илсе тухасси тӳлемесӗр. Кайран, паллах та, пурне те эпир вӗсене тупатпӑр, ответ тыттаратпӑр. Анчах та ҫак преступленисем анлӑ сарӑлнӑран пӗтӗм шкула, Шупашкар хулинчи пӗтӗм шкула ҫитсе ҫаврӑнасшӑн, кашни ачи патне ҫитсе тӑнлантарса хӑварасшӑн. Паллах, хистесе мар. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне, халӑх хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерекенсем пӗлеҫҫӗ. Лайӑх тӗслӗх пулмасан сӑмахпа кӑна ҫын чӗрине витерме ҫук. Ҫавӑнпа асра пичетленсе юлмалли видеотӗрленчӗксемпе, пурнӑҫри йывӑрлӑхсене татса памалли меслетсемпе авӑрланса килни пархатарлӑрах пулма тивӗҫ. Шкула ачасем вӗренме килеҫҫӗ. Анчах та тӗрлӗ предметсемсӗр пуҫне, математика, вырӑс чӗлхи предмечӗсемсӗр пуҫне вӗсен пурнӑҫ шкул алӑкӗн тепӗр енче те пур. Вӗсен ҫак пурнӑҫпа паллашмалла. Ҫакӑн пек тӗлпулусем питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачасем хӑйсен тавракурӑмне анлӑлатаҫ, хӑйсене тӗрлӗ ситуацисенче тӗрӗс тытма вӗренсе пыраҫҫӗ. Саккун йӗркисене пӗлни хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ. Вӗсем пире хамӑра тытма пулӑшаҫҫӗ. Чӑнах та, ыратассине такӑнса ӳкмесӗрех пӗлме пулать. Тимлӗрех пулсан, ыттисен йӑнӑшӗсене курса асӑрхануллӑрах пулма хӑнӑхсан. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков. Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта паян шурӑ патак уйӑхлӑха хутшӑнса чӗрепе куракансен уявӗ пулчӗ. Унта куҫ япӑх куракансем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем валли ӑсталӑх класӗ йӗркеленӗ. Пухӑннисем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те кунтах сӳтсе яврӗҫ. Чӗрепе куракансен уявне манӑн ӗҫтешсем те ҫитсе килчӗҫ. Залра пач курманнисем тата куҫӗ витӗр маррисем лараҫҫӗ. Пӳрнесене шутарса кӗнеке вулама хӑнӑхтаракан мастер-класс, юрӑ-кӗвӗ. Ҫаксене пурне те хура куҫлӑх тӑхӑннисем е алла шурӑ патак тытнисем валли хатӗрленӗ. Октябрь уйӑхӗнче кашни ҫулах шурӑ патакӑн кунӗ пулать, белой трости, пӗр Международный день белой трости. Паян эпир ҫакӑн хамӑр центран те пирӗн пата инвалидсем килчӗҫ, япӑх куракан инвалидсем. Кӑштах хӑйсене сумсӑрлах туяҫҫӗ, утма япӑхрах пултараҫҫӗ. Ҫавсене пурне те чӗнтӗмӗр. Тепӗр хут инвалидсене пӗр пурне те каласшӑн. Пур инвалидсем те пӗр танах пурне те тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсене килте хупӑнса лармалла мар, яланах тухса ҫӳресессӗн, вӗсене пулӑшакан пулсассӑн вӗсем яланах хӑйсене ҫирӗп сывлӑхлӑ туяҫҫӗ. Унӑн сӑмахне Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекен Екатерина Ворошилова та ҫирӗплетет. Вӑл чӗрепе куракансем уява хӑй ҫырнӑ юррипе килнӗ. Куҫ курманни чӑрмав пулмалла мар тет пике. Темле пулсан та хӑйӗн юрринчи пек малалла талпӑнмалла. Екатерина хӑйне ҫӑмӑллатма алла шурӑ патак тытать. Ҫакӑ куҫ япӑх куракансен палли. Куҫ курманнипе пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ Алексей Филиппов та шур патака хӑйӗн ҫывӑх юлташӗ вырӑнне хурать. Ҫара пулин кайнӑ чухне те сана лайӑх курччӑр тесе шур патак илен те сана пулӑшаҫ те любой вӑхӑтра ӑҫта мӗн тумаллине веҫ калаҫ. Если, например, эп тухап шур патаксӑр, мана никам та пулӑшмасть. Даже. Троллейбус или маршрутный такси иртен иртсе каять каласшӑн те мар. А шур патакпа пулнӑ чухне пурте калаҫ. Никам та пӑрахса хӑвармасть. Шурӑ патак алла тытма именмелле мар. Тепӗр майлӑ, вӑл куҫ курманнисемшӗн пӗрремӗш тус пулмалла тесе палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Тӗнче шайӗнчи премьера чӑвашсен тӗп хулинче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче «Аттила» ятпа балет лартать. Хатӗрленӳ саманчӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Тӗнче уҫлӑхӗ ал тупанӗ ҫинчи пек. Кун пек пӑхсассӑн та, капла пӑхсассӑн та 225 тӑваткал метр йышӑнакан декораци тӗнче шайӗнче пулма тивӗҫ пысӑк балетӑн чи пӗчӗк пайӗ кӑна-ха. Кунсӑр пуҫне Скандинави сакисенче те, чӑвашсен халапӗсенче те, авалхи Рим ҫыравҫисен кун-ҫул кӗнекисенче те тарӑн йӗр хӑварнӑ Аттилӑна тивӗҫлӗ ҫи-пуҫ хатӗрлесе ӗлкӗрмелле. Костюмсем нумай. Эп в основном арҫынсем валли ӗҫлетӗп. А кунта гуннӑйсем пур, образ геройсем пирӗн. Вот ҫак костюм гуннӑй. Ку анчах мар тата тӑватӑ костюм кунна ӗҫлемелле гуннӑй валли. А ку римлянин костюмӗ. Вот халь пока примеркӑна хатӗрлерӗмӗр те, пока герои паян килмерӗҫ примеркӑна. Ну вот, хатӗрленӗ. Ку анчах мар, ман еще костюмсем пур. 10 костюм ман пока. Ку вӑл пӗр ӗҫчене тивекен тӳпе. Спектакльти хӑш-пӗр сыпӑкра вара 45 ҫын таран ташлать. Балетри лару-тӑру улшӑнса тӑнине тӗрлӗрен кӗвӗ-ҫемӗпе палӑртмалла. Ӑна хайлаканӗ Андрей Галкин композитор. Унпа пӗр ушкӑнра вӑй хунӑ Данил Салимбаев, Валентин Федоров, Сергей Кис шучӗпе кун пек пысӑк ӗҫе тума чылай нумай вӑхӑт кирлӗ. Анчах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗпе калӑпланакан балета ҫитес ҫула хӑварма ниепле те пултарайман вӗсем. Мӗншӗн тесен ӑна куракан куҫ пек кӗтет. Ҫапла ют ҫӗршывсене кӑсӑклантаракан, ҫав вӑхӑтрах чӑвашсемпе ҫыхӑнтаракан Аттила часах тӗнчери халӑхсен историне те, ӳнер кун-ҫулне те вӗр-ҫӗнӗ варкӑш илсе килмелле. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ шкул саккинченех туптанать. Вӗрентекенрен, паллах, питӗ нумай килет. Вӗсем те ачасем пекех тӑтӑшах хӑйсен пӗлӗвне, пултарулӑхне ӳстерсе пымалла. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ вӗрентекенсен ӑмӑртӑвне йӗркелет. Черетлӗ конкурсӑн куҫӑмлӑ тапхӑрӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче иртрӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Кӑларӑм вӗҫӗнче вара сире паха та йӳнӗ тумтир ӑҫта туянма пулнине те пӗлтерӗпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Тӳресен ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Сцена ҫинче чи пултаруллӑ та хӑйсен профессине чунтан парӑннӑ пуласлӑхри учитель конкурс финалисчӗсем. Кӑҫал асӑннӑ ӑмӑртӑва пӗтӗмпе ҫӗршыври ҫичӗ педагогика университетӗнчен 52 заявка тӑратнӑ. Финала вара 12-шӗ ҫеҫ лекме пултарнӑ. Чӑннипех те студентсем хӑйсен профессине алла илнӗ чухне пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ҫак хӑйӗн пулас профессине аталантарса пырасси чи пысӑк тӗллев. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме тӗрлӗ меслетсемпе пулать, ҫав шутрах ӗнтӗ паянхи иртекен конкурссемпе. Пире мӗн савӑнтарать? Хамӑр хушӑра кӑна мар, хамӑр студентсем хушшинче кӑна мар, ытти республикӑран килнӗ педагогика университетӗн студенчӗсемпе пӗрле хутшӑнса ҫак конкурса чи лайӑххине палӑртни кирлӗ. Конкурс программи пуян та хӑйне евӗрлӗ. Кунта хутшӑнакансен кӗске вӑхӑтра хӑйсене пур енлӗн кӑтартма пӗлмелле. Ирина Тимофеева Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренет. Пултарулӑх конкурсне яланах тулли кӑмӑлпа хутшӑнать. Ку конкурса эпӗ питӗ вӑйлӑ хутшӑнасшӑнччӗ чи малтанах. Кунта мӗн кӑна тума пулмасть, ташлама та, юрлама та, хама та кӑтартас килет. Мӗншӗн тесен эпӗ пӗрех учитель пулатӑп. Ҫавӑнпа та хама хатӗрлес терӗм пӑртак. Ман шутпа, учительсем кашни ачана курма пӗлмелле, кашни ачапа калаҫма пӗлмелле. Вӗсен чун ыратнине яланах курмалла. Ман учительсем ҫавӑн пек пулнӑ та, ҫавӑнпа та эпӗ хам та ҫавӑн пек учитель пуласшӑн. Финала тухнӑ 12 вӗрентекенрен иккӗшӗ ҫеҫ каччӑсем. Эдуард Викторов Чӑваш Ене Мари тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Вӑл ачасене физкультура вӗрентет. Чи кирли кашни ачапа пӗр чӗлхе тупма пӗлесси тет. Мӗн конкурс тӑршшӗпе кунта пуҫтарӑннисем пуласлӑхри учитель мӗнле пулмаллине палӑртма тӑрӑшрӗҫ. Конкурс йӗркелӳҫисен шухӑшӗпе вара кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех пуласлӑхри учитель ята тивӗҫ. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ пуян, тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 70-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь илнӗ. Да. Ыран ӗнер Плащ илтӗмӗр. сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халӗ чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот, это. Кивелнӗ пек ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормально. Нормальная цена тепӗр. Пире ӗнтӗ кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх. Мамӑкран та тӗве ҫумӗнчен ҫӗленӗ тумтир те нумай кунта. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.